Ruslandip Ukrainemut tiguaaniarluni saassussinerata kingorna Issittumi Siunnersuisoqatigiinni ataatsimiittarnerit unitsinneqarallarput. Massakkut pissutsit aallaavigisaanik Issittumut aammalu Issittumi Siunnersuisoqatigiinnut pisut appakaatinneqannginnissaat uani anguniarneqarpoq. Allanik aamma nutaarsiassaateqassalluta sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Royal Greenlandip Ruslandimik niueqateqarnini tamaasa unitsippai. Piginnittut tassalu Namminersorlutik Oqartussat kaammattuinerisigut taama pisoqartoq Royal Greenlandimi pisortaaneq Michael Thinghus Sermitsiaq AG-mut paasissutissiivoq. Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffiinut kaammattuuteqarsimaneq Naalakkersuisut siulittaasuata uppernarsarpaa. Ukrainep illoqarfiit pingaarnersaanni Kievimi qaartartunik eqqaassisoqarpoq. Ruslandip Ukrainemik saassussinera maannalu sorsuttoqarnera Kalaallit Nunaanni inuussutissarsiutit pingaarnersaannut tassa aalisarnermut kinguneqartussanngorpoq. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaat Royal Greenland Ruslandimut niueqateqarnertik unitsippaat. Piginnittugut aalajangerput Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaat tamarmik taamalu aamma Royal Greenlandip Ruslandimik niueqateqarnertik unitsikkallassagaat. Taama Michael Thinghus Sermitsiaq AG-mut oqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiisa Ruslandimik niueqateqannginnissaannik kaammattuineq Naalakkersuisut siulittaasuata nunanullu allanut naalakkersuisuusup Múte Bourup Egedep ima oqaasertalerpaa. Kaammattuuteqarpugut suliffeqarfiutitsinnut takusinnaagatsigu ilaatigut suliffeqarfissuit ilaat avammut niuertorput assersuutigalugu Royal Greenland toqqaannaq massakkut niueruteqarnermini aamma unikaallatsitsigallartoq Ruslandimik. Taamaammallu aamma pissutsit massakkut ineriartorneranni attaveqateqarnerit Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit imaluunniit nunatta ingerlatseqatigiiffiutaaninngaanniit, tassa Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffiutaaninngaanniit killissaaniitinneqarallassasoq. Ruslandimut nunatsinniit aalisakkanik raajanillu niuerneq annertuumik iluanaaruteqarfiusarpoq. Sulisitsisut kattuffianniit ilaasortaasut qanoq annertutigisumik tunisassiortarnerat misissorsimavaat. Det, vi har regnet ud i 2021, er 2021-mi 580 millioner koruunit missaannik nalilinnik Ruslandimut avammut niuerutigineqartut kisitsinitsinni paasivarput. Ruslandimullu taama annertutigisumik siorna tunisisimaneq Polar Seafoodimi siulersuisut siulittaasuata Henrik Lethip immikkuullarissuunerarpaa. Coronavirusimit tuniluunnera pissutaalluni Kinamut tunisisinnaaneq mattunneqaraluarmat Ruslandimiit Kalaallit Nunaanniit raajanik amerlanerusunik pisisoqarmat. Kalaallit Nunaata raajanik saarullinnik qaleralinnik aalisakkanillu allanik avammut niuernerat tamakkiisoq siorna 4,4 milliardit koruuniuvoq. Ruslandimik niueqateqannginnissamik kaammattuineq Landskasimut aningaasatigut kingunissaa suli ilisimanngilaat. Massakkumut taanna ilisimanngilarput aamma massakkumut sukaterinerit assigiinngitsut nunarsuarmioqatigiit alloriarfigisaat. Ilaatigullu aamma ingerlatseqatigiiffissuup nunarsuarmi namminersortut alloriarfigisaat qanoq aningaasatigut sunniuteqaqqissaasanersut ilisimaqqissaanngilarput, taamaattorli annertuumik sunniuteqarsinnaanerat nunarsuarmioqatigiit akornanni taanna takuneqarsinnaareerpoq. Sammisamiiginnassaagut. Ruslandip Ukrainemut tiguaaniarluni saassussinerata kingorna Issittumi Siunnersuisoqatigiinni ataatsimiittarnerit unitsinneqarallarput. Ruslandimmi Ukrainemut saassussinera Issittumi Siunnersuisoqatigiinni nunat ilaasortaasunit Canadamit, Kunngeqarfik Danmarkimit, Finlandimit, Islandimit, Norgemit, Sverigimit aamma USA-mit assuarineqarpoq. Rusland Issittumi Siunnersuisoqatigiinni maanna siulittaasuutitaqarpoq. Ruslandillu Ukrainemut tiguaaniarluni saassussinerata kingorna Issittormiut Siunnersuisoqatigiinni suleqatigiinneq pillugu ataatsimoorussamik nalunaaruteqarput. Issittormiut Siunnersuisoqatigiit ataatsimiinnissaannut aallartitagut Ruslandimut angalassanngillat. nunat ataatsimoorussamik nalunaarput. Tamannalu nunatsinni naalakkersuisut isumatusaarnertut nalilerpaat. Massakkut pissutsit aallaavigisaanik Issittumut aammalu Issittumut siunnersuisoqatigiinnut pisut appakaatinneqannginnissaat uani anguniarneqarpoq, taamaammallu marsip naanissaata tungaanut aaqqiissutissamik pitsaanerpaamik ingerlariaqqinnissaq tunngavilerniarneqarluni. Taassuma saniatigut naalakkersuisuninngaanniit tunngavittut isumarivarput Issittup sakkulersorfiunnginnissaa aammalu nunarsuarmi Issittumut killeqarfeqartugut taakkua akunnitsinni Ilulissani nalunaarut aqqutigalugu isumaqatigiissutit aamma attanneqarnissaat tassuuna qulakkeerusukkatsigu. Akerleriineq nunat pissaanilissuit akornanni pisoq Issittumut appakaatinneqannginniassammat. Issittup imartaani naalagaaffinni sinerialinni tallimani, tassa Danmark Kalaallit Nunaanni, Canadami, Norgemi, Ruslandimi USA-milu ministerit Ilulissani isumaqatigiissut 2008-mi akueraat. Kissassimaartoqarpoq, tamatumali pinissaa ilimanaateqareerluni. Aalisarnermut naalakkersuisup aalisartut kattuffiit allallu attuumassuteqartut 70-it missaanniittut Ilulissani isumasioqatigiinnermi ullumi ippassarlu naapippai. Isumasioqatigiinnermi aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissutaa aallaavigalugu oqallittoqarpoq. Aalisartullu aamma naalakkersuisut aalisarneq pillugu isummersornerminni qanillattunngillat. Aalisarneq pillugu isumasioqatigiittut aalisarnerup siunissaa pillugu oqallittut amerlanersaat aalisartuupput avannaaneersuullutillu. Pisasseriaatsillu eqqartorneqarnerani isumasioqatigiinnermi oqallinneq sakkortusisarpoq. Ilaami sinerissap qanittuani qaleralinniarnermi immikkut pisassaqalerusupput. Ilaallu ullumikkutut pisassat paggallugit aalisarneqarnerat iluaraat. Taamaattumik naalakkersuisut aalisartullu aalisarneq pillugu inatsisissatut siunnersuutip aappaagu saqqummiunneqartussap piareersarlugu oqallinnermi qaninnerulinngillat. Ippassaq maluganiakkakka malillugit aalisarnermut naalakkersuisoqarfimmi atorfilittanillu tuavisaarneqaannavippugut ulloq naallugu. EU-kunngornngikkussi nunat allamiut pisiumajunnaarnialeqaat, MSC-mi qelersuinngikkussi pisiumajunnaarnialeqaat, ernumasaarutinik tuavisaarutaannavinnik ippassaq ulloq naallugu tusarpugut. Isumaqarpunga taama tuaviuutsigisariaqanngitsoq aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissutaa una. Eqqissilluta suliarisariaqarparput. Aalisarnermulli naalakkersuisoq isumasioqatigiinnermi peqataasunut eqqissisaavoq. Isumasioqatigiittunilu peqataasut arlallit oqariartuutigaat aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissummini aalisartukillisaaniarnera aamma naalakkersuisut taama anguniagaqartut. Aalisarnermulli naalakkersuisoq Aqqaluaq Biilmann Egede ima akissuteqarpoq. Ilimagivara seminarertitsinanga una tunngavigalugu Inatsisartut aalajangersaasimasuuppat kamassimassagaluartisi. Taamaakkami aggersagaavusi, qanoq isumaqarpisi ukununnga. Aatsaannguaq Eerilaarnga oqarneratut uanga imatut misigisimavunga aalisartuujaaniarnermut kaammattuisinga. Politikkikkut taanna aalajangigassaavoq. Taamaaliorniarnata oqarpugut. Neriuppunga taanna paasinartoq. Utikajaarneqassanngitsorlu oqallisissanut allanut mattusseqqunata. Taamaakkami uanga oqarpunga siunertaq taanna piviusuunngilaq. Aalisartut Sisimiuniit kujammut aggerfillit Nuummi sapaatip akunnerata tulliani Ilulissani aaqqissuussap assinganik isumasioqatigineqassapput. Taannali kingulliussanngitsoq aalisarnermut naalakkersuisoqarfik ippassaq nalunaarpoq. Aalisarnermummi naalakkersuisoq isumaliutissiissut pillugu illoqarfinnut ataasiakkaanut aamma angalaniartoq KNR-imiit paasivarput. Inoqarfiilli sorliit tikinneqarusunnersut paasinngilarput. Siullermik pisortatigoortumik utoqqatserfigineqarput, kingornalu taarsiiffigitinnissamik itigartinneqarlutik, naggataatigullu naalagaaffimmit 250.000 koruuninik taarsiiffigitissasut isumaqatigiissutigineqarpoq. Kalaaliaqqat 1951-imi misiliutitut Danmarkimukartinneqarsimasut 22-usut sinneruttuisa arfinillit taarsiiffigitinnissaasa tungaanut suliaq sangujoraartumik ingerlanneqarsimavoq. Tamannalu nalinginnaasuusoq Inuit pisinnaatitaaffii pillugit institutsimi immikkut ilisimasalik naliliivoq. Kalaaliaqqat uku 1951-imi misiliutitut Danmarkimukartinneqarsimasut naalagaaffimmit sumiginnarneqarsimanerat inuit pisinnaatitaaffii pillugit institutsimi siunnersortaanerup qulaqutiginnginnerarpaa. Det forekommer udefra jo besynderligt og unødvendigt. Eqqumiippoq pisariaqanngikkaluarlunilu siullermik utoqqatserfigineqariarlutik taarsiiffigitinnissaq pillugu allakkatigut piumasaqartariaqarnerat itigartinneqareernerullu kingorna naalagaaffimmut suliassanngortinneqartariaqalernerat meeqqammi taakkua sumiginnarneqarsimasut qulaqutigineqanngilaq. Kalaaliaqqammi taamanikkut misiliutigineqartut nunatsinnut uterunik maligassiuisuusasut siunertaagaluarpoq uteqqinngisaannarpulli. Taarsiiffigitinnissaanut suliaq danskit naalagaaffiata kukkusumik ingerlassimagaa suliassanngortitsisut eqqartuussisussarisuat Mads Bramming KNR-imut marlunngormat oqarpoq. Misiliutigineqarsimasunimi sinneruttut arfinillit 2020-mi danskit ministeriunerata Mette Frederiksenip allakkatigut utoqqatserfigai. Tamatuma kingorna taarsiiffigitinnissaq itigartitsissutigineqareersoq siorna decembarimi naalagaaffik eqqartuussivikkut suliassanngortinneqarpoq. 250.000 koruuninik taarsiiffigineqassasut illuatungeriit naggataatigut isumaqatigiissutigaat. Suliassarli nalinginnaasumik ingerlasimasoq immikkut ilisimasalik oqarpoq. Når man ser på det med sådan meget juridiske briller, så er det også ret naturligt. Inatsisilerituut isaannit isigalugu tamanna nalinginnaasuulluinnarpoq. Pissutigalugu Danmarkimi taarsiiffigitinnissamut ajunngitsorsinissamullu suliat eqqartuussivikkut aalajangiunneqartarmata. Taamaammat nunani sanilerisani soorlu Sverigemi Norgemilu periuserineqartut Lise G. Henriksenip qissimigaarneqarsinnaanerarpai. Tassanimi eqqartuussivik avaqqullugu naalagaaffik ataatsimiititaliaqarpoq aalajangiisartoqarlunilu soorlu kalaaliaqqat misiliutitut Danmarkimukartitaasimasunut suliassat assingusut aamma aalajangiiffigineqartarlutik. Det er jo op til en politisk drøftelse. Allaanerusumik iliuuseqartoqarsinnaanera politikkikkut oqaluuserineqarsinnaavoq. Kalaaliaqqat 1951-imi misiliutitut Danmarkimukartinneqartut sinneruttuisa arfinillit taarsiiffigineqarnissaannut suliap eqqartuussivikkut ingerlanneqarnera periutsit atorlugit ingerlanneqarsimasoq danskit isumaginninnermut utoqqarnullu ministereqarfianiit allakkatigut ilisimatitsissutigineqarpoq. Russit Ukrainemut saassussinerata kingorna ukrainermiut 1 millioniniit amerlanerusut sapaatip akunnerata ingerlanerinnaani maannamut qimaasut naalagaaffiit peqatigiit naatsorsorpaat. Qimaasut amerlanersaat nunamut sanilerisaminnut soorlu Polenimut, Rumæniamut allanullu qimaapput. Rumæniami illoqarfimmut Seretsimut Ukrainep killeqarfiata ungasinngisaaniittumut qimaasut aamma apuuttarput. Qimaasullu amerlanerpaartaat tassaapput arnat meeqqallu. Anguterpassuimmi ilaquttatik apuuteriarlugit nunaminnut uterlutik sorsugiartarput. Ikiuiniaqatigiit ikiuinerisa saniatigut namminneq kajumissutsiminnik ikiuukkiartortut ilagaat Aana Umerti. Aana Umerti illoqarfimminit Bistritami 200 kilometerit biilerluni ikiuukkiartorpoq. Suminngaanneernerput politikkikkut sammivipput upperisarpullu apeqqutaanngillat. Tamattami inuuvugut. Nerisassanik pajuppugut unnuiffissamillu pisariaqartitsisoqarpat imaluunniit mittarfiliaatsikkusuttoqarpat akeqanngitsumik ikiuutissaagut. Issittormiut unammiuaaraangata tassa Arctic Winter Gamesertoqaraangat Ruslandimi nunap immikkoortuani Jamalimeersut peqataasaraluarput. Timersortartulli 2000-it missaanniittut Canadap ilaani Albertami aappaagu januaarip naanerani unammiuaalerpata peqataassanngitsut Arctic Winter Gamesip nunani tamalaani ataatsimiititaliaa aalajangerpoq. Tamanna Ruslandip Ukrainemik tiguaaniarnerata toqqaannartumik kingunerivaa. Ukrainemi maanna pisut inuit inuunerannut sakkortuumik kinguneqartoq Arctic Winter Gamesip nunani tamalaani ataatsimiititaliaata ernumanarluinnartutut isigivai. Ataatsimiititaliap siulittaasua John Flynn taama nalunaarpoq. Tasiilami inuusuttut inuunerat ajortuinnaanngitsoq Aammali nuannersorpassuaqartoq takutinniarlugu piviusulersaarut una Tumu suliarineqarpoq. Marsillu 25-ani takuteqqaarneqassalluni. Piviusulersaarummi malinnaavigineqartut ilagaat Ainu Taannaik. Uani piviusulersaarummi malinnaavigineqartut tassaapput Ainu Taannaik aamma Lars Corneliussen. Piviusulersaarummi inuusuttut pineqartut siunissamut takorluugaat qanorlu ingerlariaqqinniarnersut takutinneqarpoq. Taanna filmi takorluukkatsinnut siunissamut angorusutatsinni tunngaveerpoq inuusuttuunermut taama soorlu inuuniut tamaani ittoqarpeeqqami kajunnartut kajunnassut tamaasa ataatsikkut takutikkippugut taanna piviusulersaarut piviusuukkaajuvoq. Tasiilami inuuniarnikkut ajornartorsiutit annermik tusagassiutini ukiuni kingullerni ukkatarineqarput. Tumumili pisut ujorminartuinnaanngitsut ilaatigut saqqummiunneqartut pingaarnertut malinnaavigineqartup aappaata oqaluttuaraa. Tasiilami imminortoqartartut imminoriarneq, ajornartungaanikuunngilaq tamakkua inuusuttut tamaasa ingammik ertittartut. Taava kisianni aamma takulerusukkipput qanoq ina. Piviusugut, uagut inuusuttut tamaani qanoq inuuneqarnersugut. Tumu kitaamiusut isumaqarpoq sumut. Inuusuttut malinnaavigineqartut ilinniagaqarnissamut siunissamullu takorluugaat aamma nunarsuarmut angalarusunnerat sammineqartoq ilitsersuisoq Kasper Kirsner allappoq. Neriuuteqarneq takorluukkanillu toqqaaniarnermi nalornissuteqarsinnaaneq aamma qitiutinneqarluni. Tamakkua piviusulersaarummi takuneqarsinnaanngulivimmata Ainu Taannaik qilanaarlunilu isiginnaartussat qanoq tigussaneraat pissangatigaa. Anka hom pitsaaneqaaq. Pitsaaneqaaq qanoq tiguneqassanersoq. Tamatta traileriaqarani siammarteruutsoortarparput taava filmi saqqummiarpat qanoq tiguneqassanersoq pitsaaneqaaq qilanaarnaqaaq. Tamatta nammineq titartaamik takorluuisinnaavaat. Piviusulersaarut Tumu piviusulersaarutit pillugit filmfestivalimi Copenhagen Docsimi marsip 25-ani takuteqqaarneqassaaq. Kingornalu filmfestivalip nittartagaanut ilineqassaaq, taamaalilluni tamanit takuneqarsinnaalerumaarluni. Nuummi ukioq manna apummik ilusilersuisitsineq Nuuk Snow Festival ullumi aallartippoq. Apummillu ilusilersuillaqqinneqqusaattut iligiit 13-it ullumi aallartiinnaqaat. Aajukulu ilusilersuillutik Nuutoqqami apummik ilusilersuileruttortut. Apummik ilusilersuisitsineq ullaap tungaani aallartinneqarmat ilusilersueqatigiinnit 13-iusunit affaasa missaat ilusilersuillutik aallartisareerput. Kommuneqarfik Sermersuumiit aaqqissuussaq Ittoqqortoormiiniit Tasiilamiit Paamiuniillu peqataasoqartussaagaluarpoq. Paamiuniit peqataasinnaajunnaarlutik nalunaarsimapput, Tunumiit peqataasussat suli tikissimanatik. Peqataasut ilaat soorlu uku kigutilerisarfimmeersut suna ilusilersorneraat ersarissilereersimavoq. Ukua uuttortaqqissaarlugit ingerlappaat taava ilusilersoqqissaarlugit. Taava uanga tunuatungaani imaat putuliorlugu sanarujoorpara. Taava iluatungaaninngaanniit aamma kigutit ilusaa aamma sanassagatsigit. So. Aatsaat peqataavoq. Ja. Qanoq ippa? Nuanneqaaq. Sila massakkut ajunnginnami, ajunngilaq. Taamaammat silarlussamaariarmat sapinngisamik naammassiniarsarissavarput. Tassa tusarparput arfininngorpanngooq anori. Imaat, arfininngorpartinnagu ulapippusi taava? Ja. Aamma aqagu anorissaqalaarami. Qaqugu piareersavisiuk? Qaqugu piareersavarput, asukiaq, apeqqutaavoq. Qanoq issanerput. Nuummi apummik ilusilersuisitsineq sapaatiuppat marsip arfernanni naammassissaaq. Naggataarnersiornermi naliliisoqareerpat ajugaasut nalunaarutigineqassapput akissarsititsisoqassallunilu. Nutaarsiassaatigut tamakkuupput: Silassamik ilimasaarut tassuugu takutinneqassaaq, unnummulli Illeq arfineq-pingasunut toqqaannartumik aallakaatinneqassalluni. Unnussiorluarisi.